Oke guys, gue Join Sebastian. Kali ini gue mau on the way ke kuliner Jogja Larise. Jadi malam ini gue mau main di sana. Buat kelanjutannya, tetap stay tune ya di video ini, jangan di skip dari awal sampai akhir karena bakalan ada yang spesial. Guys, jadi kali ini gue ditemenin oleh Unplug on Street Team juga. Nah, yang di samping sebelah kanan gue ini, di Bang Rizky namanya. Selaku produser ya Bang ya. Bang Randy. Nah, ini belakang ini ada Kang Dadan juga, nanti dia bakal main kajun juga nemenin gua di sana. Nah, yang baju kuning ini songwriter, IO juga, pokoknya banyak deh tuh ya jobnya. Kalau ada minta-minta job langsung aja ngomong ke dia deh. Oke, lanjut. Oke guys, gue udah sampai di Open Resto Kuliner Jogja Larise dan kita langsung aja yuk cari apa yang ada di dalam Kuliner Jogja Larise. Oke. Gue ditemenin juga sama Siapa Bang tuh? Jack. Oh, Bang Jack. Oh. Kita kemana dulu Bang Jack? Ini gue udah masuk di pos Malioboro punya. Jadi di sini apa aja sih Bang? Ini kita ada sandal, ada kas Jogja ini, daster, Daster juga ada Bang. ini Aksesoris juga ada. aksesoris, dan ini adalah minuman-minuman khas Jogja. Minuman khas Jogja, ada wedang, rempah, alang-alang. Oh, jadi itu semacam rempah-rempahnya gitu ya? Iya, memang Jogja itu kan terkenal dengan rempah-rempahnya juga. Ini ada wedang uwu. Wedang uwu juga. Dan sini ini ada aksesoris juga buat gantungan masker ya Korea gitu kan. Nah, di sini ada. Ya, bisa buat lab. Buat lab juga bisa di sini ya? Bisa buat lab. Mungkin nanti kayak Suaro bakal Iya. Oke, mungkin segitu oleh Larise. Yuk kita ke tempat lain yuk. Oke, sekarang kita lanjut ke spot foto. Spot foto buat anak-anak. Ya, ini Ada air mancurnya juga, ada juga taman bermainnya juga di sana. ya, Ini ada yang bermain. Enak sih tempatnya ya, santai. Sini apa nih? ruang foto jadul. Oh, ruang foto jadul. Wah, keren nih. Wah, keren nih. Dirapi dulu ya. Warna kuning dan Di sini juga ada Pewayangan. ya, pewayangan ya. Oke. Nah, buat kalian yang mau foto-foto di Kuliner Jogja, kalian bisa masuk ke Ruang foto jadul. Foto jadul. Nah, kita udah sampai di angkringan Jogja. Kita lihat dulu di sini. Ya, ini banyak sih, nggak bisa gue sebutin satu-satu. Tapi yang paling banyak dipesan itu apa? Kita ini yang memang khasnya Jogja ini yang paling laris ini. Oh, Nah, sama sesuai ini namanya, laris nasi ya. bakar. Nasi bakar. Enak tuh. Buat menunya murah-murah kok. Pokoknya buat yang penasaran tinggal datang aja langsung ke Kuliner Jogja Larise. Tepatnya ada di Jalan Arif Rahman Hakim nomor 83. nomor 83. Oke, sekarang kita lanjut ke mana Bang? Bakmi Jawa. Bakmi yang Jawa. Khasnya Jogja. Yuk, lanjut. Pelan-pelan coy. Pelan-pelan coy. Pelan-pelan coy. Tempatnya agak luas jadi kita Itu oseng-oseng mercon. sama mercon. Ada tempe mercon, Ya. mercon juga. Ini bacemannya. Macam-macamnya. Ya. Makan enak sih. Sate-satean khas Jogja asli. Jogja. Bakmi Jogja. Bakmi nih. Ini yang bikin khasnya Jogja bener ini.
Udah orang-orang rata-rata nyari kesini nyari bakmi itu ya. Bakminya ya, karena kita memang ikonnya itu bakmi Jawa. Ini ada yang lagi buat nih. Bang, maaf ya bang. Gitu bang. Ini ada wedang ronde pertama atau kedua bisa. Ya. Sekarang udah nikahan. Iya. Oke guys, sekarang kita ke apa ini namanya bang? Spot foto. Spot foto juga masih di spot foto. Oh iya. Oke. Oh, ada ilahnya. Ada gazebo juga. Nah, ini adalah beda perjuangannya pada zaman Ini juga ada pengunjung yang sedang foto-foto di sini. Sepeda apa nih bang? Sepeda ontel ini. Ontel namanya. Ontel. Ada sejarahnya bang? Ini ada sejarahnya ini Oh. di apa namanya? Pertama kali ini yang untuk berjuang sama rakyat di Jakarta ya. Oh gitu. Mantap mantap. Oke lanjut. Ya, mungkin kita spot ini. Cie. Oke, sekarang kita udah sampai di spot foto itu Tugu Yogyakarta. Nah, Oke guys, itu dia lumayan lama juga ya, capek juga ya. Soalnya tempatnya luas ya. Jadi itu dia beberapa foto-foto dan juga tempat kuliner dari Kuliner Jogja Larise. Dan buat kalian warga Lampung dan juga sekitarnya, bahkan mungkin dari luar kota atau dari luar negeri mungkin ya, siapa tahu kan. Boleh dah datang ke Kuliner Jogja Larise. Tempatnya asik, klasik, nyaman juga, ada live musiknya juga. Dan oke, Bang Jack, mungkin ada yang perlu disampaikan buat Bang Jack. Ya, apa namanya? Yang pengen kangen dengan nuansa Jogjanya. Ini emang kuliner Jogja Laris ini dapat bener nuansanya. Jangan lupa ya. Iya, jadi nggak perlu jauh-jauh ke Jogja, kita ada di Bandar Lampung. Bandar Lampung. Tepatnya alamatnya di Jalan Rahmat Hakim nomor 83. Jangan lupa ini panggil teman-temannya dan ajak teman-temannya ya. teman-teman dan Jamin keluarga. mantul. Biar bagus ya bikinnya pakai sinematik lah dengan HP. Ini ya agak yang ada dananya. Kalau saya nggak dipercaya ya sudah tinggalin. Bahkan ada yang sampo yang naik. Parah gitu. Hilang.